Wacako jiriwa ki lubara pa CR Lobo Polo. Ai Wonwa, timme wan kica. Acung i nyim joni ka kubo kwena ni en. Lawoyi ineno ni wan wabalo cawa, ci iwok ki i ryeko ni in Lubanga, pien itye ki ryeko matut, wek tin dano gucam jiri wang kiryo. Lubanga ma naka ni okwongo yo bene pe ikwany woko ki i yib joni. Ma koni an acito ka kubone eni-ni, Lubanga ma etwero gin ducu, pien winye wi lobo kulu, bot jo ducu rok ducu, ye miya cwiny me lokki, ai Rwot Lubanga wek obed i iya, wek an abed ki ticci. Alego man ki gen pi Yecu Kricito Rwotwa. Dano gubed piny. Ah, gipwo Rwotwa Yecu. Ma nongo ah, onongo gin akwana, ginacoya ma kikwano Baibul. Ma tye ki Baibul me leb acwele nyo leb dwor a malo ci okwano carolok cura aboro tyeng 22 wa 36 ka twere. Ka peke watiko neno ka mo ka ma nongo waneno ni wakwano wagire iye. Carolok cura aboro tyeng 22 Kwan wakwano maleng kwane wa oyoyot. Lukwan pe. Eh, cura aboro. Ka 22. Jak kwan. Kwan matek. Kati wa kany. Ber ki pol Rwotwa Yecu. I lokwa me nino matin, wabicito ka lok i lok kom ryeko. Ryeko. Niang maber, ket bene i tic wek iniang ryeko obedo gin ango, ki ryeko oa ki bot nga, ki ber pa ryeko obedo nining. Man aye gin ma wan wacito ka winyone i buk eni ma kicito ka kwanone-ni. Pien ka in pe ryek, nongo in ia ki bot ngat mo, ento dano maryek nongo oa ki bot won ryeko. Ci alego lakwan me kwanone maleng. Kwane kuman ni, wiye ma dong akwano ni ryeko ber. Kwane kuman, Pe watye ka winyo ka ryeko dange matek, ki niang matut bene mito ni kiwiny dwone. I wi cere ducu ma ngat yo, nongo en ocung i angakingaki yo-gu ducu. I dog cel. Icako ki rek 22. Eh, cak ki rek 22. Kwan rek 22. 22 kwan kuman ni, Eh. Ryeko ocakke wa con. Ryeko oketo an, Rwot oketo an macalo acakki ticce, man aye man aye obedo ticce ma an ma en otiyo i kare macon twatwal. I kare meno macon giketo an kena i acakki piny. I acakki piny kikome ma peya giketo lobo, kinywala Kwo Rwot ma. ma Yecu. Lok kom ryeko. Owaco ni ryeko en aye gin ma okwongo bedo tye. Ka dong oweko Lubanga otiyo ticce, pien ka wan wawinyo i acakki wa i Lubanga oketo jami weng ki lok, ma nyuto ni ryeko oa ki bot Lubanga. Ryeko owaco ni en onongo kicweye ma peya kiketo jami me wi lobo-ni, onongo en ryeko dong tye. En gin ma omiyo ka in dano ma iryek, in dano ma imito tam matut, kong ibedo ki plan con me timo giri moni, ci jami eni itimo maber. Ka in idonyo woko ka timo jami ata ma pe in kong iwok ki i ryeko, i ngec ma tye i wii, pe itwero timo gin mo. Ci Lubanga kikome oketo ryeko wek ryeko otel yo ma en aye Kricito wek obin oti gin madit, oweko ocweyo polo. Wek ocweyo lobo. Ka waneno ryeko me lobo eni-ni, dano ngeyo ni dano ma okwano aye ryek. Man kit macalo wi lobo tye kwede. Ka dano okwano wek bot langayo okwano ryek mada. Ento ka in dok ineno meg pa Lubanga, ryeko aye obedo tam ma in itamo ma peya itimo gin mo-ni ci ci kato maber. Meno aye ryeko ma Lubanga omiyo. Wek i kare ma en ocweyo Adam ki bene ci oketo i poto me Eden, ka ikwano i Acakki waco ni, Wucam nyig yen mukene ducu, ento nyig yat acel eni, nyig yat me ryeko, pe oya ogudi wang ma karene oromo. Wek omyero abol lok man ni, i mwaka mo ma wan onongo tye i mony me LDU, ladit mo onongo tye i te got Barakwar kenyo ki i nget Barakwar. Adui man obedo gange mada. Ce ladit-ti pe niang pien dano dong pe o bote. Ci en obedo ki jami mony ma ocotte i gange kenyo ata, gambut muye, raincoat mogo muye, kombat mogo mutii, kono ngo jami kom jami me tic me lweny. Ci monyo planning me cito ka timo operation. Ci ladit owinyo dwan ka tye ka bino ci otamo ni eni nen calo mony. Ladit ocako coko ga i cawa enoni. In itamo ni ladit onongo ryeke? Ocako coko, kwanyo jarara, nene jarara aye koni kele bal, bolo piny. Kwanyo gambut muyeci, nene ni gambut muyeci aye koni kele bal, paka lamony omedo ki ngoko ki jami enoni i gange kenyo. Ci gipenyo Mujee wa jal, eni ngo? Ci owaco munye ni giwu. Kwo Rwotwa Yecu. Nongo bene ryeko ma Lubanga tye ka lok iye ni en ryeko ma cwal dano i gang kal me kwo. Pat ki ryeko me timo jami mabeco. Te lokke ni in bene ka pe ibedo ryek, Yecu Kricito obedwogo i wi lobo, nguki ki bal i komi ganyaganya mapat pat ma nino ducu gikwano i Baibul. Ci omiyo pe man, ryeko en aye obedo acakki me jami, dok obedo jami maber adada. Dok obedo jami ma tye ki kony okonyo wa Lubanga. Omiyo Lubanga ocweyo jami mabeco mapol. Wa in dano itye i kine, ryeko aye ocweyi. Kwan. Tenge bino dok kwan kuman, I kare meno macon giketo an kena. I acakki piny kikome ma peya kiketo lobo, kinywala ma onongo nam madito bur bene pud gipe, dok wang it-gu bene onongo piine pud pe, pe gunye makato me keti woko. Ginywala ma onongo godi ducu pud pe ginen. Ki bot Rwotwa Yecu. Man lok ma ryeko aye tye ka tito. Pe iwac ni ngat mo aye tye ka waco ba. Ryeko aye tye ka waco ni en kikete ma onongo wa oro i noneno kulu madongo, nam Nail, kono Lake Victoria gi, kono Pacific Ocean gi ni onongo pud peke. En ryeko onongo dong tye. Pien ryeko aye oketo ngo? Ryeko aye oketo nam. Ryeko aye oketo wa wang yit. Dano nongo ka ka ma lakukwo kure iye ka i Acholi kany, ci gibyeko ni pii tye kany, ci gikelo nget gicako pinyone wang ma pii okati ki kenyo. Ma nyuto ni aye obedo ka keto ot iye ni bedo wa gedo ki ngo? Ki ryeko. Kwo pa Yecu. Ryeko aye ladit. Wek ilo kwoni bedo maber ki cing Catan, bed ki ryeko mukwongo. Ryeko me ngeyo Yecu. Ka in ibedo ata, nongo in itye ka lubo yo pa Catan. Kwan. Ki cere-gu bene onongo pud gipe, ma pud peya Lubanga oketo lobo ki poti ducu ma tye iye, kadi ki apwa me ngom. ma okwongo kwongo nen. I kare ma en oketo polo, onongo an dong atye. I kare ma Rwot oketo agikki, obedo tye i dye nam madongo-gu, i kare ma en omiyo polo ocung i kabedone, ka dok omiyo wang pii me nam madongo-gu gukati gucako Ber gipor gunye. Rwotwa. Eni lok ma tye ka niangowa gin ma ryeko tiyo. Gin ma ryeko bedo ka tiyogi madongo. Ryeko ma oa ki bot Lubanga oweko polo ngabbe i wiwa ka eni. Pingo polo pe opoto? Kwo Rwotwa Yecu. Anga ma kwanyo ceng ki malo dwoko kany ka dok kwanyo ceng ki kany dok dwoko tung kany? Nga ma kwanyo? Ma wuryeko. Anga ma poko kin cwir ki oro, ma weko kot cwer, weko ceng ryeny, mono weng ryeko? Ci nongo gitye ka yarowa tic me ryeko. Ma ryeko aye tye guti me jami ducu. Wek in ibed dano makwo, dano maryek pe bene kiwaco awaca nyo en pe waco keken ni aryek calo an ma kome aloko i nyimwu-ni pe awaco ni an amito aryek mada pien angeyo tito lok pa Lubanga. Ryeko nen ki i plan ma in igoyo. Ryeko nen ki i tic ma in itimo kadi i kin dano kadi i paco ma meri kwo Rwotwa. Ki jo mukene i Acholi kany gimaro waco ni angeri laco ki woko. Kono icit gange, inongo ot ocung ci ryel. Ento tute gire buto i ode nu. Kwo Rwotwa Yecu. Ci eni inongo ryeko pe kenyo. Ma nyuto ni ryeko aye obedo master plan. Ryeko aye okwongo bedo tye i lobo. Obedo gitic pa Lubanga. Ah, wek pe wacit mabor, nen Yakobo cura adek. Rekke 13. Wek, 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 wek. Ah, jiri ma en owaco ni Yakobo cura adek reke 13 Mm. ryeko mua ki malo Iporo ka Yecu. Ryeko eni ma wan watye ka lok iye naka wa i ryeko mua ki kwene? Ki malo bot Lubanga. Pe watye ka waco ryeko me lobo eni muyubo dege, muyubo mutoka, muyubo kono bombom, Ryeko mukene tye ryeko marac i dyere kenyo. Pien ryeko mukene wi lobo yubo mijail me longo luwotgi. Ma jo ma gitye ki ryeko me yubo mijail matek gitemo i kom dano. Ento ryeko pa Lubanga obedo tye me planning me keto jami kore ki kore. Wan wan ka wangolle i kom kwidi ma tye ka ma tye ka wot woko ma kingi pe ocot ka meka kany ka meka ka jok kokke-ni, ma gimol amola i mee, wan waneno calo lik mada dok waneno calo rac mada. Ento Lubanga oketo kwidi ki tyen lok me planning ni kwidi ka tye i wi lobo ba camo pot oboke mogo ma gin-ni ka opyelo ngom yubbe. Ci plan pa Lubanga obedo ryeko ma oa ki i polo. Ka olor i ngom kany, en omiyo but twero me ryekone bot dano, wacci, Adam, amini twero me cako nying ginaketa weng. Wek ogobe ka inongo lajwa iwaco man lajwa ki leb Acholi, aa inongo pura iwaco man pura, ka inongo ngo, mano ryeko ma oa ki malo obino bot Adam, ka Adam ocako nying jami weng. Kwo Rwotwa Yecu. Ee. Anga i kinwu ma ryek dok niang niang jami? Wakwany latin moni. I por Rwotwa Yecu, man obedo lapeny ba, Ni anga i kinwa ma ryek dok ma niang jami ducu? Pe Lubanga? Cwal woko. Wacwal woko. Cung pe cwal woko. Por Rwotwa Yecu. Wacci anga i kinwa ma ryek dok niang jami ducu? Wek inge ni wan pe waniang gin mo dok pe waryeke, nino ducu ka icako planni me tic, kong itimo ngo? Kong ilego ki bot anga? Wapur ene wapur-ni, kong in ilego ki bot Lubanga. A Anongo jami aryo keken i wi lobo-ni ape giliye. Ka ngat mo olego ki i ot kany, ci kono iwacca ni, 'Lapwony, nino mo an alego i mega, kwo Rwotwa Yecu. Abor me bedo ki dako, dako dano kong telo lega yako buto. Eh? Eh, ka ilego jo wacca. Lega pe go. Kongo arege nyo kongo kwete me alangi, kong ilego yako imato. Pien jami aryo onongo okemo ngo? Okemo bal. Pe legge, pien lego Lubanga pe iromo lego Lubanga i gin macol. Ci jami aryo-ni ki i wi lobo, a nongo dano pe lego yaka cako. En ogemo kene ma tye mabeco, kono oyubo mukeka eni-ni, kono oyubo Baibul eni, timo kong dano timo ngo? Cako ki lega ni Lubanga miya ryeko me timo gin eni. Ma nyuto ni ryeko oa ki malo bot Lubanga pi konyowa wan. En myero onyut tic me ryekone ki mwolo, ki kwone, ki kwone maber. Tek in iwaco in iryeke, nyut tic me ryekoni ki mwolo. Ki kwoni bene myero obed maber. Tek ki in iwacci ticci-ni tic me ryeko ma oa ki malo bot Lubanga ba, ti ki mwolo, pe ki kwoko kwoko. Ci jo mukene timo kampen, ka boli i Acholi kany ka i kare me kampen, jo mukene bino ki lim, onongo jo abic obolo, onongo jo adi obolo, ci kato kwiro. Dano nongo okato ki ryeko ma mwolo tye iye. Owilo dano awila. Ryeko eni bene ka icito i tela bene pe itelo tela maber. Ci omiyo pi man, ryeko ma in imito nyutone ni ryeko-ni oa ki bot Lubanga ba, wek obed ryeko ma itimo ki mwolo dok bene inong kiti ber. Ento ka wutye ki nyeko marac i cwinywu ki laro dito, pe wuwakke, pe bene wuwaco lok goba i kom lok ada. Kit ryeko macalo meno pe oa ki bot ki i polo, ento obedo me lobo, pe woro Lubanga, ento pa Catan. Ipworo Rwotwa Yecu. In iwinyo ryeko me laro dito, ryeko mogo me mono mono adegadega eni-ni. Meno ryeko ma pe a ki i polo. En oweko in ineno, an nino mo apenyo wiya mada, an acito i nyim kot i ot bot langolkop. Aneno ngat ea tucce, an odong Richard aa ki ka munyo, atye gitye apide gin ni John, kono John Okello. Awaco ci John mono Katoli keken do, Lukricito keken do. Pingo Lukricito dote kekengi, kilaro bene mogo geng. Weko nino mo awaco jo mo awacci, mono ene wun wutele ni pale pe. CR mo tye ma tye apide gin ki lawote i dye CR kany dong tye. Laci-ar mo sorry, laci-ar mo ma dong odoto lawote i nyim langol kop dong tye. Pwod pe inongo wa. Pien wan lutela me kanisa watimo ngo? Ka loko mo tye i kinwa omego wacito wadoro oko. Mo ryeko ma Lubanga omiyo botwa. Ento in inongo ni in opong i kor nyim langol kop-pi. Jo in acobbe ki tong, jo ma cito i ot jok-ki weng lukwi ngo? Jo ma lak ki long maraco i dye tam-mi anyira angagi? Anyira pa Lukricitayo. I mwaka mo acito ka ma gilwongo ni Katelewa, tye i gin ka ca, i Gumba. Ci acito bot cilam mo ma en tye LC1. Amito cwalo cwa nyara i nyime. Pien alubo kor nyara, dong dec bene miya cente me transport i dec ngo. Ci cilam openyo wa ni, Wun wun Lukricito ngo mono ma tye i wiwu? Wun Lukricito keken wuromo bedo piny wutyeko lokke. Ne waco i lam ma naka yam ngat mo aye odoto wa i pol pe. Lok ka jalo omoko i dye wiya, omoto i dye wiya mada. Ci omiyo en atye ka balo lobo weng ma tye ka ma tye ka timo aranyi wa latanya kany-nyi, wa i pader kany-nyi. Jo mubed ni Lukricito ma nyuto ni wan warem ki gin acel weko watimo jami macalo meno, ryeko ma oa ki malo pe. Ka onongo ryeko mua ki malo tye, ma watye bene ki ngec iye muromo, onongo wan pe watimo jami macalo meno, ento wan watye ka timo jami me lobo-ni mua ki bot Catan. En aye weko kiniga makowa i kom Lakricito lawotwa-ni. Jo ma ineno mon-ni weng Lukricito, ci omiyo pi man lutino pa Lubanga. Ryeko obedo gin ma pire tek. Ryeko ka in ineno gin ma ryeko tiyo, ryeko gedo coyo gurofa mogo ma in ineno ci ikwero. Ryeko. Ah, ka acito won ka giko lokka, kinen Matayo cura apar reka 16. Akwano kit man, En dong acwalo me cito woko macalo romi. Nyiki cokke. Awa nyiki kany wek. Akwano kit man, Nen dong acwalowu me cito woko macalo romi. Ki pwod Rwotwa Yecu. Yecu owaco ni, An acwelowu i kin orudi. Orudi en aye jo ma ryeko pe i wigi. Ka wa idongo ma itenge pi tito lok pa Lubanga keken, ibino wa ce po ki tenge. Ka wa itim gire mo i cawa mo keken, tuki timo, meno aye orudi eno i lok pa Lubanga. Ci Yecu wa en ecwalowa, ecwalo lukwena i kin jo eno-ni. Ci owaco, Wubed ryek macalo twol. Twol mo ryek nini? Ka ineno i Acakki, i buk me Acakki, kiwaco ni twol aye onongo gin ma ryek ma loyo ki i wi lee ducu ma Lubanga oketo-gu. Twol ryek, en gin mumiyo twol okwanyo twero pa dano. En akobbe ni bene aa kono human right aa an lok mo tye i cik malo kuca ba lokke pe niang dano oneko dano o an akwanyo tong acuko tuba mo aneko o ma wungeyo ni bicopo ni kicwala wa inyim kot go kicito guno jo me human right wa ya twero ki lamabuc bene tye. Pe myero dok igo, pe myero dok iwun, pe myero dok itim kor nining. Ento an dong atimo ngo? Dong akwanyo twero pa bicop-po. Ma nyuto ni twerone mono tye pi jo makwo, ngat ma gineko twero pe iye. Weko lok inyweno wiya nino ducu, dano neko dano ci obuto pa dee kany nino aparangwen, lokke dwogo adwoga i Uganda. Tek iculo kwo dong dwogi adwoga i Uganda. Nyango mono i kin gang ma konye pe. Ci omiyo pi man, twol obedo gin ma ryek-ki, en aye okwanyo twero pa dano. Human rights onongo dong tye i poto me Eden. Lubanga onongo dong oketo ni wun dano wutye ki twero me loyo jami ducu. Ci twol onongo ni en tye lee maryek ma eloyo ki i wi lee. Ngo mumiyo en etim? Myero ci kwany twero pa dano-ni ki bal. Kwo Rwotwa Yecu. Ci omiyo dano te gudo bal. Twero pa dano nicakke i kare-nu, twero pa dano gidwoko woko piny, giketo dano i two, ki to, ki nywal, ki arem, ki tic matek. Ci omiyo pa man latin pa Lubanga, ka ibedo i wi lobo, bed ma ingeyo ni ryeko pire tek. En gin mumiyo kiwaco ni, Ka ibed maryek macalo twol, dok ibed labongo bal mo i komi, calo akuri, meno aye dano maryek i nyim Lubanga. Ka in itiyo bal mere ata, lawu maca abedo ka winyo redio piwa. Ci lalok redio piwa owacci, ah, tye lok mo ma lulonyo giwaco. Lulonyo giwaco jo ma rii ka lega matek tutwal i mono jo ma lucan. Lalonyo me tek odonyo i lega kuman ce, wacci, Lubanga apwoyi, imiya lonyo, ci oboyo wi meja, ci wot cito acita. Ento lacan ma naka ne geti, geti, cako lega ki kore ki kore, wa ceng yuto kenyo. Ento i kin lega jo aryone, mene ma Lubanga winyo? Eh? An bene aneno nino ducu ada lulonyo ka odonyo calo ot lega kitiwa. En alega cito ka woyo i dyere-ni, mogo rwako cinge i jeba, bino bolo mere gin-ni, ci dong capare. En dano dong canne ki mukene-ni nongo ocito. Ento myero inge ni lega ma Lubanga winyo en lega ma nongo in itye abako dogi ka da iye ni ibalo i nyim Lubanga. Lubanga myero otimmi kica i kom balli. Ci meno gin ma Lubanga miyo ryeko bot dano amiya. En gin mumiyo Lubanga ka i kare ma mito laro Lot, kong okwongo ki mino ryeko wa i wi Ibraim kakare. Omiyo ryeko wa bot Ibraim. Ci Ibraim obedo ka penyo Lubanga ni, Lubanga, in icito ka tyeko Codom ki Gomora woko, ka gwok inongo dano pyerabic mo kono? Lubanga waco, Ka dano pyerabic pud ki bota, dwong pe aneko. Ento onongo taget pa Ibraim tye i kom anga? I kom Lot ma omine. Pe aweko dwogo wa i ngat acel, ci aa ka dong ngat acel keken ba Ibraim, dong pe atimo lobo-ni kica. In dong abicwalo lumalaika wek Lot aye dong oa woko ki i lobo enoni, ci dong atyek lobo enoni. Ci ocwalo lumalaika, Lot doki ajiji mo-ni me bedo i Codoma-ni dok obedo tye i wiye, dok odonyo ka galle. Ka dong lega ma Abraim olego ki diro ki ryeko-ni, ocwalo lumalaika yako pee Lot apeya me a ki i lobo Codom ki Gomora. Omiyo dako pa ka ni jo-ni lar cawa ma jo-ni a i kom cawa kikome ma Lubanga cimo, onongo kono gwok ka guo ka me kulu-ni, onongo gin ma gin ma odong i kor ma dako dong oomo-ni onongo bino yuto cito kwede. Ento man jo-ni obalo cawa, omiyo ryeko bene gikubo ki cawa. Ka imito bedo dano maryek, bed dano ma gwoko cawa. Ka in pe igwoko cawa, tino jami ki ryeko loyi. Kor Rwot pa Yecu. Dok inen dano ma gilwongo ni lamii, jamine pe woto i lain. Man aye lok ma Lubanga otamo ni ayab ki wi lok me nino matin ma cung i lok kom ryeko. Ka in idok gang bene bed maryek. Dako maryek, laco maryek, kineno kiwacce kineno ki i ngo? Ki i tic me ryekone. Pien nongo in ilwoko bongoni, iyubbe, itimo nining, gangi bedo maleng. Ka gamente okatti bene ki lok ni coron myero obed paco, in ituco megi-o. Nongo dano maryek ma tye ka wot kacel Ki ryeko, kwo Rwotwa. Ape ki lok mo mapol, atamo ni omyero agik kakany lok ma mako ryeko. Walego Lubanga ma itwero jami ducu. Aloko gira en macalo dano, ento in aye iyero, pien abedo macalo lacuk kodi, ci kodi mabeco en aye in ikwanyo iketo i wi dano, meno aye tye poto ma meri. Kodi maraco in iweko yamo kolo cwalo kadi wa i teng yo, ci winyi ki dano ma woto nyono piny. Lubanga ma itwero gin ducu otimma kica i kite mukati i kit pa dano. Rwot Lubanga alego man ki gen pa akalo kun awok ki bot latin ma imaro, en Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Yeah. I kor Rwotwa Yecu, akwayo me kubo dog pak manok ka waloro jiri. lok oloko, an aa pe abiloko lok mapol, aa ka loro lok ma latit lok oloko-ni. Onyuttiwa, Lubanga onyuttiwa ngo ma kilwongo ni ryeko. En ryeko kikome-ni aye otitte kekene. Pien dano ka myero ingeye, en titte ko. Dano ka myero ingeye, en titte. Nyo dano mo ma tye ka mito wun dano mo-ni ni en eti kwedwu nyo wun wuti kwede. Kong enyutte botwu wek wun wunge en obedo anga, yaka wek wun dong wuye me cito ka ngo? Ka tic kwede. Labolle mayot twatwal, wan watye i wi lobo kany, jo ma giyenyo tela ni gin itelwa, luyeny tela ma gin mito ni gin itel wan lwak tye i wi lobo kany madwong ata, tye i lobo duc dong kombeddi. Pe tye lobo mo ma pe ki lutelagi. En lutela-ni eno-ni, ka gwok gin gumoko kare ni tela pa jo mo-ni bicakke i mwaka ma kit man gik gwok mwaka angwen, jo mukene giko mere ki mwaka angwen. Jo mukene giko ki mwaka angwen, itero mwaka angwen keken. Ci dong igiko jo mukene ki mwaka abic, itero mwaka abic ci dong igiko. Ka igiko, dok kiyabo dye bar ni jo ma mito tela dok otim ngo? Gin dok obin wek lwak oorgi. Ci dong ka in imito lwak oori wek in dong icit ibedo latelagi. Tic matek ma maki ki kwok atino ene me cito ka titte botgi. Pe itwero cito bot lwak mo-ni ni an dong amito atelwu i constituency-ni eni-ni onyo amito abed latelawu i district-ni eni-ni. Onyo amito abed latelawu i sub county ni eni-ni, onyo i te dul mo-ni ma nongo kimito latela kutelli, oa ki iye yam kutelli. Pe itwero cito bot lwak pien nongo lwak jo mapol bene nongo mito. Jo mukene bene gwok nongo dano abic nyo abicel nyo apar mito. Ci in pe itwero cito bot lwak-ki, iguro lwak-ki ni, 'Tuba mo-ni dong tye ka bino, two mo ocung mito cung me bedo latela me won kom me distrik. Ci dong an abino ma i botwu ci awacci, 'Wun lwak dong wuring ni wan wuring, an amotowu ba, aa wan wujolo. An dong aen, wun dong wuyera wek dong acit atelowu me ka ngut dong acit acita. An dong gibiyera? Gibiyera? Kong myero alub kwedgi, atitte botgi an abedo anga. Wek gin onge ni an aromo telogi ada. An abedo anga? Acako tito wa kit anywalina, kit a kinywala kwede, kit adongo kwede, kit akwano kwede, ka tela mogo yam tye ma yam atero, akwaro atito bene ni yam atero tela ma kit man, atero tela ma kit man, ma kit man, ma ka ocwala an aromo. Atitte kong muromo. Jo mukene ma ngeyo tito kita bene nongo tye ki pi piny kenyo ka tito kita kit ma an abedo kwede. Jo mukene ma tito me abal kare bene tye ni ka ocwalo ci dong oneno can kite en kite en kicako tito wa tekwarona wa kit ma maa onywala kwede kicako tito wa kwara kit ma yam ngo ma kwara yam timo. Kit ma kware ka yam timo gin maraco, obino kede i kom wora bene timo gin maraco, maa bene timo gin maraco, an dong ka iyera kono, nongo an bene arac calo gin. Mono abal kari. Jo mukene ma ngeyo berra. Gin dok a dok ka tito berra ni ber mada, yam wonne obedo kuman, minne bene obedo kuman, kwarne bene obedo kuman, kodi ka jo-ni beco, kodi ka jo-ni romo tera, ocwal en. Jo ma ngeyo tito tekwarone bene ngo? Donyo i kora kenyo, an bene nongo atye ka yarone. Wek kingeya maber, ci ka jo ma dong oniang ni ada ladit-ti romo tela, an abikato. Ento jo ma bene oniango ni ada ladit-ti kore mo pe ni kok kireta. Lubo kit ma an atime kwede-ni, kit ma atite kwede ci lwak oniang kwede i koma. Pi man ryeko bene. Ryeko ni eni-ni pe ngat mukene. Iwinyo wai? Ka wawacci ryeko ma Lubanga en owacce ni en aye acakki, acakki ki bot Lubanga, en aye acakki, en bene wai en aye kikwongo nywale. Ryeko wai en aye kikwongo timo ngo? En aye kikwongo nywale. Ka dong iwaco ngat mo aye kikwongo nywalo nongo latin la ngat mo ni, ma nyuto ni ryemo obedo latin pa Lubanga, kayo pa Lubanga ma Lubanga okwongo nywalone. Ma en kayo pa Lubanga eno-ni, en en Lubanga onongo ni ka amito alar dano, Ki i to piny ma gin tye iye i cing Larac Catan, omyero acwal woda ma kilwongo ni Ryeko-ni. Iwinjo wa? Ryeko en kilwongo ni Yecu Kricito aye ngo? Ryeko. En aye ryeko ma Lubanga ocwalo. Ka ikwano i Ginacoya wacci, Bot jo mukene ma tye ka rwenyo, gin wacci, Lok me to pa Yecu i kom yatariya kor lok me Yecu, Yecu-ni mono lok me ngo? Mono lok me miyo mogo. Ento ki botwa wan jo ma Lubanga tye ka larowa-ni, nyo jo ma Lubanga olarowa ni, meno aye teko ki ryeko pa nga? Ryeko pa Lubanga. Teko ki ryeko pa Lubanga ma Lubanga ocwalo ki malo wek obed olarwa, en ryekone eni tye ki tekone ma ka in iye ryekone eni ci dong ibibedo ki twon teko mo me timo jami ducu me konyi dong ki me konyo dano. Ci omiyo Ryeko kicwalo ki malo. En aye Kricito. Otitte kene. Otito kor ticce ni ma pud peya kiketo lobo, onongo dong en ngo? En tye. Dok bene en aye Lubanga otiyo kwede yaka oya oketo lobo. Pien Ginacoya wacci Lubanga oketo lobo ki lokke. Owaco mere ma lok keken. Ni in lobo bed tye, in nam bed tye, un jo ma wuryeny malo i polo, dwe ki ceng ki lakalatwe, wubed ngo? Wubed tye. Ci gin ci ocako bedo tye cut. Ka owacci, Lobo onyobbe o pii opong i wi lobo ata, wun pii ogure wucito i kabedowu, pii oce ogure i pur. Lobo odong ka maleng. Ka owacci, Wek gin ma lak alaka obed tye i wi lobo, jami ni war i wi lobo. Wek gin ma twi atwiya ducu obed tye, jami ni war ka twi. Jami ma kwo i dye pii obed tye ki kit kwayine ducu, ma pe dong owaco ni gin onyo in ibed tye, in ibed, wa i kwayine ducu, jami ducu ni war ka maleng. Kiwacci en obedo ka timo ngo? Ka lok aloka. En lok eno ni, Ginacoya wacowa ni Yecu aye Lok pa Lubanga. Eh? Ma nyuto ni en Yecu ni kara en aye kitimo ki ngo? Jami weng ma tye i wi lobo ni kitiyo ki Yecu. Pien lok, kiwaco ni lok con onongo tye bot Lubanga, ci Lubanga oloko lok odoko ngo? Odoko dano, kinywalo ma dano. En lok ka jang en obedo ka tic kwede i kare me acakki-ni, en aye ooro bino kinywalo i wi lobo kany. Ma nyuto ni ka wawaco lok ni ryeko, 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 nongo watye ka wacci Yecu, Yecu Kricito, Yecu Kricito. Yecu aye ngo? Yecu aye ryeko pa Lubanga. Ci omiyo en otito kor ticce kit macalo Lubanga otiyo ki en owek jami ducu tye kor ticce. Ci dong ka kiwacci kobeddi ni laro dano, lara tye i kin jo aryo kombeddi. Jo ma mit, ngat ma mitte dano kobole kwir, dano kobole kwir wek en obed latelagi. Catan bene mitte dano kutime ngo? Obole kwir wek en obed latelagi. Yecu bene wacci dano kobole kwir wek en obed ngo? Latelagi. Ci dong ka iwacci Jo ma konyo tito kit Yecu, kit anaka ni awaci ni ka in ikato jo ma konyo tito kiti maberre tye ki jo ma konyo tito abal karene bene tye. Ka iwacci kitit gin ma Yecu otiyo ki ber ma Yecu otiyo ki kitit gin ma Catan otiyo. Gin ma Catan otiyo. Ci inongo ni gin ma Catan otiyo, gin mo maber peke iye, bal keken. Kadi ka bed omini dako, jo mukene gito ma iwacci An onongo mon tega mada, ento anongo lwit. Lwit-ti me anga? Bed tye jo mukene cuno mon ki ngo? Ki lwit. Ma meno mon bedo abeda i kore pur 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 pingo? Pi lwitte-ni. Eh? Ci ada bene, nongo en ni gin ma Catan omiyo, en, en, en tito pi ber pa Catan, ni Catan omiyo alwito oweko mon ango? Gua ata. Eh? Ento ka ineno, ci giwacci, en mon ma dwong ata-ni, ki tung bot Lubanga, nongo ngo? Nongo nongo bal. En mere miri gin aber liweng, jo miyo mogo lonyo bene, jo mukene odonyo wa i te pii, obino lubo lono gupong nongo mutoka olulu kany wa ka ca, nongo Catan aye otimo ngo? Omino. Ento ena Catan aye omino ni, eno ni ki tung bot Lubanga nongo ngo? Nongo bal. En ki tung bot Lubanga wai gin mo keken ma in dong igamo ki bot Catan nongo dong ngo? Nongo bal. Ci omiyo, ka iwaco in dong ibol kwir i kin Yecu gin ki Catan, eh? Ka iniang maber i kom Kricito, dong ibolo kwir bot Kricito. Ento ka pe iniang maber, ci ibiremo kwiri bot anga? Bot Catan. Pien en bene tye ki jami mabeco ata ma miyo mere bot dano me nono, me nono, me nono, me nono. Ineno, kadi wa ngat mo ma in idek, ma wudek wun kwede, en mini ryeko, in ineko. Mo ryeko me ngo? Ryeko me nek. Mo gin maber ma en miyo dano timo eno. Eh, ci dano wacci, atyeko tic aneno, yam yerowa kany. Eh, ci Gin oweko jo ma gunya bot Catan gunya pi ryeko me bal. Pien bot Catan tye ryeko me ngo? Ryeko me timo bal. En tye ki ryeko ba. Catan bene tye ki ngo? Tye ki ryeko. Jo ma tiyo bot Catan bene gin tye ki ryeko. Ka naka ne kiwaco ni jo ma tero tet madongo, jami tet madongo, Me celo dano ki me nekone. Jo-ni tero tet ki ngo? Tero ki miyo. Miyo tero tet. Miyo pe tero tet. Miyo pe romo roto kit gino mo. Yan ka gitimo kuman, gitimo dok kuman, gitimo kuman, obitimo kuman, ci mwoc ci dong neko dano. Laming romo timo gin acel eni? Laming pe timo. Ma nyuto ni Catan miyo ryeko bot dano, iromo yubo jami mukene oweny ento jami eni ducu i yo me timo ki ngo? Me timo ki bal aye. Nongo ryeko mere. En nongo ryeko ni pe oa ki bot anga? Pe oa ki bot Lubanga. Ginacoya bene waco nwa ni ryeko ma oa ki i lobo. Ineno wa? Ryeko tye i lobo kany. Ma dano tye ki ryeko ma nongo Catan aye omino en ki i lobo kany. Ento dano ma tye ki ryeko ma a ki bot Lubanga, ryekone pat, ryekone bal peke iye. Ryeko ma bal peke iye. Iyenyo kong ryeko mo, kong ikwan kong en ka ma dok angeyo lakwan kong. Cak ki i cura i tyeng acel, Carolok cura aboro, tyeng acel. Wek wawiny anga ma tye ki buk ya. Carolok cura aboro tyeng acel. Wer madongo ryeko ber. Iwacci ryeko ngo? Ryeko ber. Ento ryeko maber-ri ma a ki bot Lubanga aye. En aye maberre-ni. Pat ki man ma a ki bot Catan ma ryekone kelo bal-li. Pe wutye ka winyo ka ryeko dange matek, ki niang matut bene mito ni iwiny dwane? Ee, ryeko tye ka dange. Bot dano. Ryeko eni ma tye ka dange bot dano-ni, ryeko-ni eni-ni i kare ma kinywalo i wi lobo kany, en kikome aye odange. En aye kong okwongo timo ngo? En aye okwongo dange. Dangene me acel ma en okwongo dange, en aye owacci onguti ni wutim ngo? Wungut i kom balwu. Pien Ker me polo dong onyiko cok. Mono dange pa dwon ryeko ci obedo ka wot, oduro lwak dano i kore, obedo ka dange loko bot dano, dange loko bot dano, dange loko bot dano, jo ma ye ye, jo ma deg deg, en kikome obedo ka dange. Ento i kare-ni eni-ni, en dong oteco dangene bot nga? Bot luticce dong oteco dangene bot dano. Kombeddi dano aye dong dange, en dong ooro dano aye tye ka dange. Ma ka iwiny dano tye ka dange kit ma wan watye ka dange-ni eni-ni, nongo ryeko aye tye ka timo ngo? Ka dange kun wok dong ki i dano. Ci kombeddi-ni wawiny gin ango ma ryeko, pe wuwinyo ka ryeko dange? Pe wuwinyo ka niang matut dange? I wi cere ducu ma i nget yo, nongo en ocung i angakangaka yo-gu ducu. Lok pa Lubanga okoyo lakwene ki i kany. Cere mo tye ma odong ki i wi lobo kany ma Dwon lutic pa Lubanga pe tye ka dangnge ni giye Kricito. I wi cere ducu mutinge, in dong dano tye ka dangnge kunnu. Dangnge-ni mono dwon ryeko eno? I dog cel ma gidonyo kwede i gang, en tye ka dangnge ki i dog gang matek twatwal ni, Wuwinyo atye ka lwongo wun co, lwongona-ni tye pi dano ducu. Ee, wuwinyo atye ka lwongo wun co, lwongona-ni dong tye pi dano ducu, pe okoyo ngatti mo. Wun jo ma pe ryek, wudok calo jo ma dong guteggi. Wun jo ma pe wuryek-ki, wudok calo jo ma dong oteggi, pien jo ma dong oteggi dong doko dano maryek. Latin ma pud tuko i luru ma pe oteggo dano kadi ka in idange ni wek obed ya, nye wek obed pe mak cit ki cingi ya, nongo tye ka timo ngo? Okonye to cako puru cito ki tye in dang nye wek obed ya, winyo? Ento iwacci jo ma dong oteggi Dong bene pe icokogi acoka ni wek cet, ee dong to weko cet kunnu dong, kede ee dong ocwalo ci wek keken kunnu. En nongo dong oteggo, ci Lubanga dong tye ka lok bot jo mutime nini? Bot jo muteggo ma romo winyo lok ma ryeko loko dong. Wun luming bene wuket cwinywu me winyo lok man. Wun ma luming-ngi bene wuket cwinywu me timo ngo? Wuwiny lok pa ryeko. Pien ryeko ka opwonyi in laming, ming to itimo ngo? Ming to ao. Kanya ryeko dong odonyo iye ming timo nini? Ming ao, ming gi pe toro rum gin ki gin ki ryeko. Kanya ryeko tye iye, ming ao. Ka kanya ming tye iye, ryeko timo ngo? Ryeko ao. Ci owacci, Wun jo maming, dong wuwiny pwony, wek wulokke wudok jo maryek. Wuwiny pien gin ma abitito-ni obedo lok mabeco. Abitito lok mabeco keken. Dok lok ducu ma abiloko bibedo lok atir. Lokka ducu bedo atir, pe aloko lok mugom. Pien abiloko ada keken, gin marac pe bikatti ki i doga. Wek gin mo marac Pe wubikato ki i doga. Aloko lok ada keken. Kiwacce Yecu Kricito en aye ngo? En aye. ada ki yo ki ngo? Ki kwo. Ma nyuto ni en loko lok ada keken, lok mo me goba pe kato ki i doge. Pien bedo me kwer ki tung bota, lok ducu ma awaco tye, lok ducu ma awaco tye atir. Ento wa i loko lok goba tye me kwer. Iniang wa? Dano pa Lubanga ma dong oye Yecu, ma dong tye latin pa Lubanga kikome, ki tung bote, Nongo lok goba tye me ngo? Me kwer. Latin pa Lubanga kwero goba. Pe kumeno? Tye jo mukene ma kwero gin mo ma en pe camo, pe donyo i doge, ka ocamo ngoko. Mumiyo latin pa Lubanga bene omyero gukwer ngo? Gukwer goba. Pien ryeko kwero goba, pe camo. Ka ineno icamo ma ngat mo ogwoko wadi kwede, ka in icamo gin ma in pe, gin ma in ikwero, gin ango ma timme? Itimo ngo? Ingoko. Mumiyo ka latin pa Lubanga ma dano ma tye ki cwiny pa Lubanga tekke ocamo goba odonyo i iye kunnu, cwiny pa Lubanga ma tye i iye kunnu-ni Ka ka gopa ocito onongo kunnu, cwiny pa Lubanga coro gopa duku kwene, duku woko ngoko. In iwinyo dano ngut ka aloko lok gopa, nino ca aloko gopa, loka ni onongo pe lok ada. Itim ma kica, nongo tye ka timo ngo? Nongo tye ka ngoko gopa. Ehe. Lok ducu ma awaco tye atir, pe tye gin mo ma gidwalo tere nyo mugom i lokka. Pe tye gin mo, pwony pa Lubanga, pe tye pwony mo ma en kong dwalo tere-o wek dano pe oniang. Ogomo, dwalo ma dano pe oniang. Tye carolok mogo ma onongo Yecu obedo ka titone, ci carolok nongo bedo calo gin ma kidwalo tere-o. Ento lukwena wacci, Gonyiwa, ka dong en cako gonyone. Ci pwony pa Yecu pe tye ka mo, pwony pa Lubanga pe tye ka mo ma kidwalo tere-o ma weko in pe iniang. Lokka ducu tye atir bot ngat ma twero niang. Bot ngat ma twero niang nongo lokka tye atir, ento ngat ma pe niang aye nongo winyo calo lok pa Lubanga pe tye atir. Dok winye maber bot jo ma gitye ki ngec muromo. Wumak pwony ma apwonyowu kwede ma ka kwanyo lim, dok wugam ngec ma ka kwanyo lonyo. Meno pwony maryek aye dong tye ka pwonyi wek in ibed ryek ni kwany pwony ma tye atir ki ryeko ma ka kwanyo lim ki me ka kwanyo lonyo. Ka kobedo ni kiduro kiduro lim i ot i caa-ni, wai ka idonyo kunu ijobo mere kit ma in dong imito. Ki ka doki kiduro pwony, pwony mabeco keken ma ka icito iye kunu kadi ka onongo in lacan, En pwonye ni bed dok lubi weko in inongo wa en lim ma in icito iye ni. Dano cito kwene? Dano cito i ot i ca. Pe kuca dong icito ijuko ajuka. Kuca ka gipwonyi ki niang wek ibed kong ki niang yaka dong kadi ka ibinongo ento nongo itye ki ngecce ot pwonyi ca dano pe cito iye. Dano kwero. Ci wai kwany pwony matir ma ka kwanyo ngo? Lim, ma ka kwanyo lonyo. Ryeko ber makato jami me wel-gu, kadi ki jami mukene ducu ma cwinywu maro. Pe Ryeko giromo ber poro kato kwede. jami me wel ma dano tye kwede weng. An ryeko atye ki tam matut, dok alimo ngec ki tam maber me moko lok. Atye ki tam matut. Dano ma laryeko kong bedo ki tam matut dok tye ki niang. Ngat ma lworo Lubanga pe tiyo gin marac. Ya, dano ma lworo Lubanga dong tye ki ryeko, pien kiwacci lworo Lubanga en aye acakki me ngo? Acakki me ryeko. Cakki dano dong lworo Lubanga, dano dong pe obitimo gin marac, pien dong tye ki ryeko muromo i wiye. Neno gin mo dong tye ngeyo lwak jami kiryeyo i waraga pa jo Galatia, ikwano kong. Kiryeyo i waraga pa jo Galatia jami ma ma jo maryek, jo maryek ma woro Lubanga giwero aweya ki iye. Jo maryek wero ki iye. Yeah. You know, Ot pa Ataya dwe acel, 194. I found it. Yeah. Nyig me cwiny ki tic me kit pa dano. Tic ma ryeko pe iye. Tic me kit pa dano aye tic ma ngo? Tic ma ryeko mo peke iye. Eh. Tic me kit pa dano ma nen woko ka maleng gin ene. Tic pa dano ma ryeko pe iye gin eni kiryeyogi, ento laryeko were ki iye, laryeko pe donyo iye. Tim kwele. Tim kwele, Caro. laryeko pe donyo iye. Caro, laryeko pe donyo iye. Tar wang. Tar wang, laryeko pe donyo iye. Woro cal jogi. Woro jok aye doki, laryeko pe donyo kunu. Talo dano. Latal. Mone. Mone. Da. Dano munongo ryeko pa Lubanga ena kipwonyo-ni, dong pe ngo? Pe donyo iye, wero kede dong. Eh? Nyeko. Nyeko. Dano maryek pe timo nyeko i kom lawote. Kiniga. Eh? Kiniga. Laro odiko. Laro odiko. Pyem. Eh. Pokke. Eh. Nek. Mero ki kongo. Yeah. Cam me yomcwiny me miyo marac ki mogo mukene macalo meno. Pud dok ajukowu matek, kit macalo nene kong ajukowu, ni jo ma timo tim macalo magi, ker pa Lubanga pe bibedo megi. Pe inen kong, Kijukogi wango? Kijuko jo ma timo kumeno ni Ker pa Lubanga pe dong obibedo megi. Ento dano ma onongo ryeko ki bot Lubanga, dano iwene kede. Ento dano ma onongo ryeko me lobo, ma inongo dano nongo twero bedo professor kunu, dano tye ki PhD, dano bedo doctor, Dano bedo ki lwak waraga mubako laen lijuk. Dano bedo ki twon rwom mo madit ma kiwaco ni man dano me awora ma dano mwol amwola i nyime. Eh, jo mukene tye diplomat, diplomat people. Jo me awora ki i wi lobo dong, ma gingene ki i wi lobo adada. Ento tekke pe tye ki ryeko pa Lubanga, in dong ginen ma kicoyogi ni pe itim-mi, gin timo weng pien ryeko mo pe i wiye ma wacci ni eni woro jok, pe gitim ni eni mato kongo. Pe itim ni eni-ni kwo, pe itim eni-ni neko dano, pe itim eni-ni mone, pe itim in inongo abembem-mi aye gin gurye iye, pien tye ki ryeko mua ki kwene? Ki piny ki i lobo kany. Pat ki ryeko ma oa ki bot Lubanga. Ryeko mua ki bot Lubanga dano wero ki i gin enoni. Meno ryeko mua ki bot Lubanga. Omiyo ka wan waye ni wati ki ryeko-ni en mua ki bot Lubanga ma en aye Yecu Kricito-ni, ci dong watye ki lonyo. Kadi ka bed ipe ki gin mo i cingi, ento nongo itye ki ngo? Mukwongo itye ki lonyo me kwo. Nongo itye ki lonyo me kwo. Myero litino pa Lubanga ryeko otito lokke tin, ryeko odangnge, man dwon ryeko. Ngat owinyo dwon ryeko ce obitiyo kwede, Lubanga okumine gum. Pwo Rwotwa Yecu. Go wer. Me giko lok me legawa, walwongo jo ma gin gimito larre, atikane gin jo ma gin gitye woko ma kare ducu gin gidwoko kwedwa kacel. Ka pud pe ijolo Rwotwa Yecu Kricito, in ilub lok en ma awaco ni kun nongo iilo cingi malo ki i kabedo ma in itye iye. Wac ni, An tin aye Yecu. Tin aye Yecu. Me bedo lalara. Me bedo lalara. Akwero Catan. Akwero Catan. Ki ticce ducu. Ki ticce ducu. Alegi Yecu. Alegi Yecu. Tima kica. Tima kica. Kom balla ducu. Balla ducu. Ma atiyo i nyimi. Ma atiyo i nyimi. An pe aryek. An pe aryek. Mina ryeko. Miya ryeko. Wek abed meri matwal. Wek abed meri. I nying Won. I nying Won. Wod. Wod. Ki Cwiny Maleng. Ki Cwiny Maleng. Amen. Wamiyo nama cim eni-ni kombeddi dong alega alego pi jo ma gin gujolo Yecu. Ka gin gujolo, ci gin gibikubbe kwedwa i nama-ni eni-ni. Gibikubbe kwedwa i nama-ni eni-ni inyutiwa ni ilarre nyo kop mo ma tye ma imito nywako kwedwa ci inywako kwedwa i nama-ni eni-ni. Jero abiro abiro aryo, adek aboro abiro, aboro aboro adek, adwoyo, jero abiro abiro aryo, adek aboro abiro, aboro aboro adek. Onyo iromo kubbe kedwa i nama-ni eni-ni. Jer adek abongwen angwen, aboro acel abongwen, abiro abiro aboro. Jer adek abongwen angwen, aboro acel abongwen, abiro abiro aboro. Iromo tic ki namba-ni en me agikkine i WhatsApp. Wamiyo bene nambawa pien wan walego cabit ki cabit ducu. Ot lega mo keken ka dano tye iye, dano miyo tyer bot Lubanga pi dongo dog tic pa Lubanga. Ci jo ma gimito mino motgi kun wok ki i yamo ma nongo gin pe tye kacel i ot botwa kany, gin gimiyo motgi i namba-ni eni, jero abiro aboro aboro abic acel adek abic abiro jero anwoyo jero abiro aboro aboro abic acel adek, abic, abiro, jero. Meno nama pa lakan lim, co ni Reverend David Oringa ka i saving namane. Poro to Yecu. Ah, weke latel lega odor lega kun lego pi jo ma gin gujolo Yecu. Walego, in ma itye kenyo ma ijolo Rwotwa i kwoni, Iromo rumo coyi piny, onyo iromo ilo cingi ma lacuc malo, ci wek waleg kacel kwedi. Rwoda ki Lubangana, nen jo ma koni-ni gin guwinyo lok me kwena meri maber. Gin tye i twok lobo angwen-ni duc. Ye rye bedi ma lacuc. Cinga ma aryeyo nyuto ni bedi oo i kom kwogi. Ci ye igudgi ki teko me remoni. Co cik me lworo bal wek obed i kwogi, ai Rwot Lubanga. Teko pa ceni ki pa jugi ma onongo pwonyogi kit ma pe tye atir, in iloko woko tekogi. Ye mac pa Cwiny meri Maleng wek owang woko kabedo pa jogi ki i kwogi, wek ile kabedone ki Cwiny Maleng, ma en aye cekutari madit ma Yecu yam otenyo pi rikoding kit kwowa ki pi konyowa. Ye wek obed i kwogi, gumi kuc obed i komgi. Ki jo ma dong gin guye in con, ma gitye ka gwoko lerri, Lubanga, meddigi gum meri, wek otgi obed ki mar, ki kuc, ki niciro ki nidiyo cwiny. Meno aye kwac ki legana pigi eno, ye wek Cwiny Maleng ma meri olo i kwogi, wek gin obed kun gigwokke i te ambrela me remoni, i Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Waribbe wunu i kica pa Wonwa Yecu Kricito, kede mar pa Rwot Lubanga Wonwa, en oribowa i Cwiny Maleng, obed i kom wan ducu, ki jo ma iyerogi ducu, nino ma pe otum. Amen. Ah, wupwo Rwotwa Yecu. Lubanga ominwu gum madwong. Warwatte dok i cabit manyen ka Lubanga oye. Yeah.